berbagi tips sehat atasi batuk pilek pada anak. Resep ini sudah turun-temurun loh guys di keluarga saya, dan sudah saya terapkan pada anak saya yang kebetulan saat itu kena flek. Alhamdulillah hasilnya sangat memuaskan. Tapi ingat, penggunaannya juga harus teratur, harus setiap hari harus meminumnya. Untuk lebih jelasnya mengenai bahan apa aja dan cara pembuatannya, kita simak video berikut ini. Bahan-bahan yang digunakan antara lain, satu, ini ada daun sirih Cina. Tuh, daun sirih Cina kayak gini ya guys. Daun sirih Cina ini banyak tumbuh di halaman rumah kita. Biasanya ini ada yang menempel di tembok, terus di tempat-tempat yang lembab itu ini banyak tumbuh daun sirih Cina ini. Nih, terus yang kedua ada daun pegagan. Maaf ya guys, ini daunnya agak layu. Ini daun pegagan ini banyak terdapat di halaman rumah dan juga banyak di sekitar sawah. Biasanya kalau musim hujan itu ini banyak tumbuh subur. Daun pegagan ini sama daun sirih Cina ini biasanya kalau musim hujan itu tumbuh subur. Terus sama ini ada daun sireh, daun sereh. Daun sereh juga banyak ya guys, tidak terlalu susah untuk daun sereh ini. Terus ada daun picisan. Daun picisan ini biasanya tumbuh menempel di pohon-pohon, di pohon rambutan atau pohon mangga, itu biasanya banyak daun picisan kayak gini nih. Terus ada air putih. Ini air putih yang panas ya guys, biar nanti ini matang. Lihat saja ya guys, kita proses bahannya. Ini tadi ada daun sirih Cina, saya ambil satu, ini aja satu pucukan itu. Terus daun pegagannya ini ada 1, 2, 3, 4, 5, kita ambil 9 daun pegagan. Terus ini ada daun picisannya, kita ambil 6 aja. 3, 4, 5, 6. Terus kita ambil serehnya, kurang lebih 1 cm gini ya guys, biar nggak terlalu pedas. Ini kita ulek sampai lembut. Ini sampai lembut kayak gini ya guys. Ini sampai lembut kayak gini. Setelah lembut, kita taruh di gelas ini. Terus tambahkan air panas 3 sendok. 1, 2, 3, 3 sendok. Jadi seperti ini guys. Nih, jadi seperti ini. Udah kita campur air panas. Terus kita saring guys. Kita saring ini.
sari sampai agak ditekan-tekan kayak gini, ditekan ini. Udah jadi kayak gini. Nah gini hasilnya guys, jadinya kayak gini. Ini sebenarnya kalau mau dikasih madu nggak apa-apa, kalau nggak dikasih madu juga nggak apa-apa, sesuai selera. Biasanya ini tak kasih madu, masanya diminum buat anak saya yang nggak suka sama pahit-pahit, itu nggak suka, jadi saya kasih madu 1 sendok teh aja, jangan 1 sendok makan tapi 1 sendok teh kasih madu. Setelah tadi dicampur madu terus langsung diminum. Ini untuk ramuan 1 kali minum ya guys. Semoga bermanfaat resep saya ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe.